Noho tonu me nā kōrero tōrangapū o te wā. Waimarie tātou i a Peeni Henare, mema pāremata hou o Reipa. Peeni, tēnā koe. Ā, tēnā koe te tuakana, tēnā tātou. Peeni, kei te āhuru tō noho hei mema pāremata hou mō Tāmaki Makaurau? Ā, he nui ngā hunga i te whare paremata hei āwhi mai i a mātou ngā tauhou ki roto i te whare. Ā, he nui ngā kōrero, he nui ngā pepa hei pānuitanga mā mātou. Ā, hāunga rā ko tērā, ā, kua āhuru tō mātou noho, ā, ki roto i te whare paremata mō tēnei wā. Mm. Me te mea nei kua kuhu atu koe ki roto o Pāremata, engari ko tō rōpū kei te noho taumaha i tēnei wā. Kātahi te hinatanga i tēnei tau pōti, i te Rāhoroi i heke iho a David Cunliffe. He taumaha tana e whakaawe ana i a koe? E kāhore. He nui ngā mahi kei mua i te aroaro o te rōpū Reipa. Hoi noa āpōpō rā ka noho mātou ki te arohaehae i ngā hua i puta mai i te kōwhiringa pōti o tēnei tau, ka mutu ka aro atu te titiro ki ngā taumata o te moana e wawatahia nei e mātou, otirā tātou katoa. Nō reira ehara tēnei i te mea, oh nā, ko konei ētahi raruraru hei whakaawe nei i ahau, otirā i a mātou. Engari he nui ngā take, he nui ngā kōrero kei mua i a mātou. Me pēhea hoki wēnei take e, e koke whakamua ai te waka o Reipa e, e whakatika? Me pēhea wēnei take e whakatika? Ā, kua kōrero ahau mō te mahi arohaehae i ngā take i puta mai i te kōwhiringa i tēnei tau. Ā, hoi nō, ki te tiro atu ki tērā pikitia ka mutu ka taea e mātou te aro atu ki ngā taumata kei mua i a mātou, otirā ngā taumata e wawatahia nei e mātou. Ā, hoi nō, ko reira tonu ko ngā kaupapa e mōhio nei tāua te Māori, arā ko te kotahitanga, arā ko, ko te mahi ngātahi me ērā tūmomo āhuatanga kei mua i a mātou, hoi nō āpōpō rā ka kōrerohia e mātou. Mm. Ko koe, ko koe tonu tētahi e mau nei ki tētahi tūru Māori. He ao whakaaro ki te hunga e mea nei, ā, me whakakorea ēnei tūru i te mea he nui hoki te hunga Māori e uru atu ana i nā tūru whānui. Ā, ehara au i te aukati i te whakapapa o tēnā, o tēnā o mātou ngā tauhou ki roto, ngā tauhou Māori ki roto i te Whare Paremata. Engari, ka pātaihia te pātai, Āna, ko aua toto Māori te hunga e kōkiri nei i ngā kaupapa Māori, koia rā tēnā ko te kaupapa me te whakaaro nui kei mua, kei te kōmata o aku whakaaro i tēnei wā. Āe, he nui ngā Māori, engari mā wai hei hikina atu i ngā kaupapa me ngā wero nui e aro ana i a tāua te Māori. Ā, rawa au mō te mea atu, āna, ko mātou katoa tēnā. Engari koia rā tēnā ki au nei te take ka noho motuhake ngā tūru Māori ki roto i te Whare Paremata. Āe, te tuakana kua mutu te wā ki a tāua, engari ko te tūmanako ka pai ngā rangi whaka, ā, nā rangi haere ake nei mōu i roto i te whare o nā raiona. Tēnā koe.